Ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami ilaasortat Ineqi Kielsen Siumut taamatullu Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiit tamassa. Siullermik Mimi Karlsen, nunatsinni ilitsoqqussaanagu oqaatsit tuluit oqaasii salliutinneqarnissaannut atuarfeqarfiit piareersimappat? Isumaqarpunga piareersimanngitsut. Una eqqarsaatigiinnarlugu ilinniartitsisunik tuluit oqaasii pingaarnerpaat siullersanngussappata, pinngitsooratik ilinniartitsisut, ilinniarluarsimasut tuluttut ilinniartitsisinnaasut massakkuminngaanniit amerlanerit pisariaqarput. Tassa piareersimanngilagut. Pisariaqartipput taamatut. Tassuuna naq isigalugu piareersimanngilagut aamma eqqarsaatigiussaavagut atuakkat annertunerujussuit suli massakkut pisariaqarpagut aammalu atortussat amerlanerit meeqqat atuarfianni tuluttoortut taava aamma ineritittariaqarpagut piareerlugillu. Ineqi Kielsen, 2018-imi aggustimi tassa ukiut marluinnaat qaangiuppata tuluit oqaasii meeqqat atuarfiini salliutinneqalissappata taassuma tungaanut piareersarnissamut piffissaqarpugut. Tassa ulluliissisimanermut toqqammaviusoq taanna tusagassiorfitsigut nalunaaruteqarsimasoq taanna, Siumumiit takuuminaatsipparput piffissap taama sivikitsiginerani simik perinik pikkorissaanissamut periarfissaq, kisianni siunissami ungasinnerusumut isigaluni tuluttut oqaatsit takornartat oqaasiinik siullinngortikkiartuaarneqarnissaat Siumumiit taperserparput, aamma kalaallit ilikkarsinnaassusaannut tunngasunik ilinniiseernissaq taanna massakkut pisariaqartinneqalerpoq. Ilaatigut takusarparput qallunaatut ilinniitissiat kalaallisut nutsiinnarneqarsimasut aamma massakkut karakterimik appasitsisut. Tassa ukiut marluinnaat piareersarfigissallugit amigarput. Tassa, aap. Uterfigeqqissavatsigit tassuuguaq. Tuluit oqaasii meeqqat atuarfiini ilitsoqqussarinagit oqaatsini salliutinneqalernissaat Inatsisartuni assigiinngitsunik isummerfigineqarput.